Shwmai a chroeso nôl i'r ardd gyda Dewin, Doti a finne, Martyn Geraint. A dwi'n ymarfer troi platio fan hyn. Ond o'n i'n meddwl, ysyn ni'n gwneud chydig bach o gyfri heddiw, achos dwi wrth y modd yn cyfri. Sawl peth ar wahân i Dewin a Doti a'r celfi sydd gennym ni yma heddiw. Wel, mae gennym ni ffon a fflat, felly 1, 2, pêl, 3, y llyfr, 4, yr het hudol, 5, a'r ffrwythau wrth gwrs, banana, 6, oren, 7, afal gwyrdd, 8, afal coch, 9, ac draw fan'na gyda Doti ma'r hufen iâ, sy'n gwneud 10. Da iawn. Ond, tro diwetha o'n i yma, o'n i'n gofyn y cwestiwn mawr oedd beth sydd yn yr het hudol heddiw, Dewin. Dewch ni weld, ie. Chi'n barod i gyfri? Allwn ni gyfri hyd at 5, ie? Iawn, barod. 1, 2, 3, 4, 5. Dwi'n meddwl bod gen i fwy o blatiau. Drwchwch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ag os na un arall. Oes. 10. Dwi'n hoffi cyfri. Sgwn i os allwch chi gyfri sawl gwaith mae'r plat yn troi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dwi'n hoffi cyfri, dwi'n hoffi cyfri, dwi'n hoffi cyfri, cyfri fel hyn. Dwi'n hoffi cyfri, dwi'n hoffi cyfri, cyfri fel hyn. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dwi'n cyfri bysedd, dwi'n cyfri bysedd, dwi'n cyfri bysedd, cyfri fel hyn. Dwi'n cyfri bysedd, dwi'n cyfri bysedd, cyfri fel hyn. Barod? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ac yn awr, yn araf. Dwi'n fyny. Dwi'n cyfri'n araf, dwi'n cyfri'n araf, dwi'n cyfri'n araf, cyfri fel hyn. Dwi'n cyfri'n araf, dwi'n cyfri'n araf, cyfri fel hyn. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ond, di ni ddim eisiau cyfri'n araf na ddim. Cyfrwch yn gyflym. Barod? Dwi'n cyfri'n gyflym, dwi'n cyfri'n gyflym, dwi'n cyfri'n gyflym, cyfri fel hyn. Dwi'n cyfri'n gyflym, dwi'n cyfri'n gyflym, cyfri fel hyn. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 5, 6, 7, 8, 9. Wyth, naw, 10. A dyna ni,
popeth nôl yn ei le. Reit eich eich dau, beth am i ni wneud chydig bach o ddawnsio, ie? Iawn. Ar eich traed. Iawn. Ar gyfer y gan yma, mae angen i chi symud eich coes. Mae'r goes yn symud lan a lawr. Lan a lawr. I fyny ac i lawr. Lan a lawr. Yna'ch braich. Mae'r braich yn troi rownd a rownd. Rownd a rownd. Rownd a rownd. Rownd a rownd. A'ch pen. Mae'r pen yn symud nôl amlaen. Nôl amlaen. Nôl amlaen. Nôl amlaen. Ac yn ola, hwn. Bola, neu bol, neu fel sydd gen i, six-pack. Iawn. A mae hwnna'n symud mewn ac allan. Mewn ac allan. Mewn ac allan. Mewn ac allan. Barod? W-a-a. W-a-a, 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 w. Mae gen i goes sy'n symud lan a lawr, lan a lawr, lan a lawr. Coes sy'n symud lan a lawr, symud o hyd. A dwylo. W-a-a, w-a-a, w-a-a. Coes yn symud. W-a-a, w-a-a, w-a-a. Braich. Mae gen i braich sy'n symud rownd a rownd, rownd a rownd, rownd a rownd. Braich sy'n symud rownd a rownd, symud o hyd. W-a-a, w-a-a, w-a-a. Braich yn symud. W-a-a, w-a-a, w-a-a. Pen. Mae gen i pen sy'n symud nôl amlaen, nôl amlaen, nôl amlaen. Pen sy'n symud nôl amlaen, symud o hyd. W-a-a, w-a-a, w-a-a. Pen yn symud. W-a-a, w-a-a, w-a-a. Bol. Mae gen i bol sy'n symud mewn ac allan, mewn ac allan, mewn ac allan. Bol sy'n symud mewn ac allan, symud o hyd. W-a-a, w-a-a, w-a-a. W-a-a, w-a-a, w-a-a. Wel, da iawn chi'ch dau. Ond yn anffodus, mae rhaid i Dewin a Doti adael nawr. Mae wedi bod yn dipyn o hwyl, do? Dwi wedi mwynhau yn arw. A, ffwy o oer falle, gen i weld ragor o anturiaethau beth aw allan o het hudol Dewin cyn bo hir. Ond tan hynny, mae bryd i ni ddweud hwyl fawr am y tro. A chofiwch, bod siarad Cymraeg fel magic. Iawn, rwch eich dwylo yn yr awyr fel hyn. Barod? Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, mae'n amser dweud hwyl fawr. Tŵr yn nhw a bantani, bantani, bantani. Tŵr yn nhw a bantani, mae'n amser dweud hwyl fawr. Ac eto? Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, mae'n amser dweud hwyl fawr. Tŵr yn nhw a ffwrdd â ni, ffwrdd â ni, ffwrdd â ni. Tŵr yn nhw a ffwrdd â ni, mae'n amser dweud hwyl fawr. Wel, dyna ni am y tro. Diolch i chi am ymuno gyda ni, gyda Dewin a Doti a fyna. A tan tro nesaf, mae'n bryd i ni ddweud. Hwyl fawr am y tro! Hwyl fawr! Woo!